Nyob zoo na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Ntawm no yog lub 7 hli vas thib 31 2019. Kuv tsis hais tias muaj hauj lwm yuav niaj hnub los nyob qw hauv YouTube. Kuv tsis hais tias yuav los qw YouTube ua si es auv nyiaj li lawv pheej saib hais ua nyiaj YouTube. Tiam sis qhov no kuv hais rau qhov tseeb. Kuv hais no los leej twg nyiam mloog los mloog, tsis mloog los tsis ua cas. Tiam sis kuv xav tias thov yog nej tau mloog lawm thov kom nej muab xa mus kom thoob ntuj rau saum nej li Facebook los yog saum YouTube, txhua txhua pab share pab xa mus rau txhua leej txhua tus tau mloog na. Qhov no kuv hais rau peb Hmoob sawv daws. Qhov no tsis hais tias yuav khib khib kuv mob kuv siab, nws tsis yog li ntawd. Nws yog rau qhov tias thiab tsis tas li ntawd los txawm tias kuv tau hais rau siab nej me ntsis los thov zam lub txim pub rau kuv thiab nej cov ua niam ua txiv. Qhov no mas kuv yuav hais rau qhov tias nws muaj ob peb npa ham tias, ob peb teeb meem, ob peb qho, ob peb yam teeb meem kuv yuav hais los sib txuas pes daws rau hauv no. Ces rau qhov kuv tsis muaj sij hawm yuav los hais ntau thiab hais ntau kuv lub xov tooj nws zoo li yuav piam yuav puv thiab ces kuv hais me me xwb. Ces sawv daws to taub ntau ntau. Tseem ceeb no ntawd kuv yuav hais los xa ncaj qha mus rau cov Hmoob uas ua nam mas. Peb Hmoob cov Hmoob ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, cov tub ntxhais hluas sawv daws, tsis hais nyob sab ntu twg, nej cov Hmoob ua nam hais tias Hmoob niag movie na. Kuv xav tias cov kwv tij phooj ywg thiab cov ua kwv tij sawv daws, nej puas xeeb ua nam no ua cas nej tsis ua ib daim nam kom zoo rau sawv daws saib? Nej mus ua nam sib tsoob es coj tej ntxhais mus sib tsoob ua dog ua dig, mus sib tsoob ua dog ua dig li ko mus rau pem tej hav khaub ua dog ua dig, nws tsis hais tias nej mus sib tsoob khib khib kuv. Nws tsis khib kuv tsis mob kuv siab, tiam sis yog ib qho rhuav peb Hmoob lub ntsej muag na, rhuav peb Hmoob lub hwj chim ua rau luag lwm haiv neeg saib tsis taus peb Hmoob. Luag ua dab tsi luag tias Hmoob mas cov nyiam sib tsoob, luag ua qhov twg mas ua nam mas ua nam sib tsoob, hav khaub thiab ua qhov twg los ua sib tsoob xwb. Kuv xav tias Hmoob kwv tij Hmoob sawv daws, kuv xav tias Hmoob yog ib co neeg haus neeg haus yeeb haus tshuaj, raug luag cuab luag khi thoob ntuj xwb, kuv twb nrog nej tu siab txaus lawm. Qhov no tseem ceeb hais rau cov ua nam na, ua cas nej yuav mus ua nam, nej yuav mus ua movie, ua cas nej tsis ua ib qho tseem ceeb, ib qho kev paub mus rau ntawm sawv daws, mus rau peb tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv tom qab lawv nyob lawv ua tau nyob ua kev kawm, ua ib qho tseem ceeb ua pas vas xaj mus rau peb Hmoob rau khaws khaws rau lawm yav tom ntej, luag lwm haiv neeg los xyaum ntawm peb thiab, ua ib qho zoo rau ntiaj teb pom ntiaj teb xyaum. Ua cas nej no es puas xeeb yus ua nam ua niag movie no, ua Hmoob movie li no na, Hmoob movie tshiab no na. Thov nej tseg na, yog nej tau pom kuv cov no nej muab tshem tawm kom tas mus na, yog tau hnov lawm. Nej yuav ua nyiaj ua YouTube, nej yuav nyiaj ua cas nej tsis ua tib zoo ua kom Hmoob muaj kev kawm, Hmoob tau kev paub ib txog kev tom ntej. Ces nej yuav mus ua nam los mus ib txog kev qhia es ua nam sib, es cas nej yuav mus ua ib co niag ua nam yuav los qhia ua txoj kev, nej muab txoj kev sib tsoob ko coj los saib hlob xwb lawm. Kuv xav tias tsis koob nej noj tsis koob nej haus. Nej yuav ua kom peb Hmoob puas koob puas npe, nej yuav ua kom peb Hmoob txaj muag rau lub teb lub chaw na. Yog nej yuav ua kom tsoob kiag mus na, ces ho tau ib zaug na. Nej ua dog ua dig li ko nws tsis tias nej ua kom khib khib kuv, nws tsis yog na. Mus ntsia saum Facebook mas cov Hmoob cov ntxhais Hmoob mas tib co hnav tsho liab qab ho tseg mis tseg plab tawm ntshuv xwb na. Twb tsis muaj ib tug tias yuav mus hnav ris tsho kom xu phaj hnav kom zoo me ntsis. Nej cov ntxhais thiab cov Hmoob ko na, kuv xav tias thov nej tseg nej txoj kev ko na. Nej mus ntsia luag lwm haiv neeg ua neej saib luag ua nam luag puas ua zoo li nej. Luag hnav ris hnav tsho luag puas yuav hnav ib tug niag cuam luam ntsuav es liab qab ploog tawm saum Facebook los tsuas pom Hmoob xwb. Tseg nej txoj kev ko na. Kuv tsis xav hais ntau, kuv xav tsis hais tias nej ua li ko yuav mob mob kuv siab, yuav khib khib kuv, kuv ua tsis tau, nws tsis yog li ntawd. Vim nej ua kom rhuav Hmoob lub ntsej muag. Kuv cov phooj ywg lawv hais ntau rau kuv cov phooj ywg Nplog, ub, nej cov Hmoob mas ua nam rhuav ntsej muag vuab tsuab dhau lawm. Tej qho zoo twb tsis mus ua los rau sawv daws kawm. es kom muaj kev paub qhia rau tej me tub me nyuam. Cas yuav mus ua tej qho niag uas ua rau tej qho niag uas rhuav ntsej rhuav muag, rhuav koob rhuav npe, rhuav yus haiv neeg lub koob hwj chim xwb na. Koj saib luag tej hais li no puas txaj muag? Txaj muag sab plaws de, cov kwv tij Hmoob. Thov yog nej pom nej tseg na, hloov nej tus cwj pwm na, yam xuab kawg nej ua yuav tsum zoo li Nuj Nplhaib lawm. Nej ua tej qho ib zag ib zag ib zag ib zag ib xu no kom zoo nkauj me, kom zoo mloog me, thaj ma das yam uas tsis zoo kiag twb yog zoo ib yam li Npawg Tooj, Nom Phaj lawv tej niag no, tej qho ib kuag cov zoo me. Cas nej yuav mus ua nam no, nej yuav mus ua sib tsoob ua dog ua dig coj tej ntxhais coj mus sib tsoob pem tej hav khaub, mos li ub li no xwb. Ob Hmoob, rhuav ntsej muag dhau lawm. Thov nej tseg nej txoj kev ko thiab. Kuv txaj muag dhau lawm na, kuv tsis pom qab yuav ua li cas na. Kuv tsis hais tias yuav los nyob es khwv nyiaj hauv YouTube, nws tsis yog li ntawd na. Vim kuv yeej pom teb paub tau tias yog nej leej twg tsis ntseeg no ces nej ho mus sau tias Hmoob niag movie no na. Nej mus sau li ntawd mas Hmoob mas nam liab qab sib tsoob tib si mas tsis yog sib tsoob coj tej ntxhais mus ua dog ua dig xwb. Ub lawm, nej tau ko tsis kav nej laus na. Thov nej hloov nej lub cwj pwm ko, nej yuav mus ua nam ua ib qho kom zoo rau sawv daws kawm, ua ib qho kom muaj lub txiaj ntsig rau sawv daws paub, kom tsim nyog sawv daws hloov pauv peb Hmoob lub neej no mus kom zoo na. Hloov pauv qhov txom nyem mus rau qhov zoo, qhov phem rau qhov zoo, qhov zoo mus rau qhov zoo na, qhov tsis paub ua qhov paub mus na. Yog nej yuav mus ua tej niag nam uas yog muab txoj kev sib tsoob ko coj los saib hlob xwb, es lwm yam tom tej tsis muaj rau nej ua los yog nej tsis ruam los kuv tias yog ruam li nej ko ces txhob ua nam los tau na. Ua li ko rhuav Hmoob ntsej muag xwb na. Thov nej tseg nej txoj kev uas ua nam sib tsoob li ko, mus sib tsoob ua dog ua dig tom tej hav khaub hav qhov twg los ua na. Thov nej tseg nej txoj kev ua nam li ko na. Yog nej pom xeeb ua li ko na, nej yuav ua kom tau ib qho zoo rau Hmoob kawm, ua ib qho zoo rau ntiaj teb qhuas ntiaj teb xyaum na, mas thiaj tsim nyog nej ua ib zaug na. Yog nej ua li ko es ua li cas lawm tiag? Nej yuav muab txoj kev sib tsoob ko los saib hlob xwb, nej yuav sib tsoob tsaus ntuj, nej mus tsoob nej poj niam, nej mus tsoob nej hluas nkauj xwb tau tsis ua cas. Nws tsis yog tias nej ua li ko khib kuv, nws tsis khib kuv, tiam sis nws yog ib qho poob peb Hmoob lub ntsej muag na, nej puas paub? Rhuav peb Hmoob lub hwj chim xwb na, rhuav peb Hmoob lub koob npe, luag lwm haiv neeg thuam peb xwb. Nej mus ntsia luag lwm haiv neeg me, luag puas ua nam luag zoo li nej? Nej mus ntsia saum Facebook cov ntxhais Hmoob me, luag puas, cov ntxhais mab nplog lwm yam luag puas liab qab tswb tsuam zoo li nej cov ntxhais Hmoob thiab? Luag tsis zoo li nej na. Luag hnav hnav kom zoo, luag tsis yuav muab tej lub niag me qhib lug, muab pim muab ris tsho nrhab lug li ko rau ntiaj teb puas. Nej cov ntxhais Hmoob tseg thiab na, nej cov ntxhais Hmoob ko na. Tsis yog khib kuv, kuv hais muaj qhuam cees os, kuv hais qhov tseeb na, kuv tsis lam tau lam nyob nyob lam hais os. Yog nej leej twg pom tau xa, pom xa kom thoob ntuj na, kom seb peb Hmoob puas hloov tseg txoj kev no na. Es ris tsho zoo tsis muaj leej twg nej hnav, yog tias hluas nraug tuaj nrog nej nyob, hluas nraug ib nyuag yaws ib nyuag qhib no yaws no ces nej ho yuav cem, nej yuav ntxub hluas nraug npaum mus no. Tiam sis nej mus tawm hauv Facebook mas qhib kiag li no puag hauv ho yaws kiag nej lub pob tiab, tseg kiag nej lub pim tsis pub tawm xwb, tej tug twb yaws kiag lub pim tawm thiab na. Es yog nej xav li cas lawm? Es yog hluas nraug tuaj thab hluas nraug tuaj muab nej yaws no, nej ho hluas nraug ho txhaum rau nej, nej ho muab hluas nraug nplua thiab. Yog nej mus nyob saum Facebook nej yaws nej no ces nej ho yaws, kuv xav tias lawm, ib qho ko yog ib qho rhuav ntsej muag xwb. Yog ib qho rhuav Hmoob tshaj plaws. Kuv tej phooj ywg Nplog, luag tej lwm haiv neeg luag hais rau kuv tias nej cov Hmoob mas rhuav ntsej muag tshaj plaws. Muab pim muab lub cev no yaws mus rau ntiaj teb saib xwb es ntshai tsam luag tsis paub tias nej pim loj miv loj, nej ncej puab dawb na, es luag lwm haiv neeg luag twb tsis ua nej ne. Nej xav, nyob li rau ntawm cov ua nam no, lwm yam daim nam no tej yam no cas nej yuav tsum mus ua ib zag keeb kwm los yog ua ib zag dab neeg, ua ib zag kev nkauj nraug, ua ib zag dab tsi ua kom zoo zoo rau ntiaj teb kawm tias nej cov no muaj qhua mais thiab. Nej mas ua tib cov nam ua tag nrho luam kiag cov ua nam zig no cov ua nam mus na. Nej puas xeeb yuav ua nam ua kom zoo rau sawv daws saib, ua kom muaj txiaj muaj ntsig rau sawv daws saib na? Yog nej yuav ua na, kuv tsis hais tias nej yuav ua li ko khib khib kuv, khib kuv tiag, nws khib rau qhov tias nej ua li ko rhuav peb Hmoob ntsej muag ne. Nej xav tias nej yuav ua nyiaj YouTube nej ua kom zoo me, ua rau lub teb lub chaw kawm me, ua rau kom muaj txiaj muaj ntsig rau tej lub tej lam tej me tub me nyuam xeeb leej xeeb ntxwv tom qab luag saib luag tau paub muaj ua kev paub kev kawm me, tas nej yuav mus qhia ua ib qho kev ruam rau ntiaj teb ua neeg rov qab xwb. Ua qhov niag qub qub sim neej luag tsis xav pom li xwb. Lawm, kuv xav tias nej ua li ko tsis ntev no mus Hmoob mas ua dab tsi luag thiaj tsis nab thwm li os, luag thiaj tsis ntseeg Hmoob li os. Cas nej yuav ua nej tsis mus ua tej qho kom zoo rau ntiaj teb pom, ua kom zoo rau peb Hmoob kawm es kom peb Hmoob txawj ntse ib qib zuj zus. Nej mus ua nam ua qhia rau Hmoob sib tsoob, ua qhia rau Hmoob sib ceg xwb na. Thov tseg nej txoj kev no na, qhov no na. Yog leej twg tau ua lawm muab tshem tawm kom tas mus hloov dua nam tshiab ua na. Tsis hais leej twg, tsis hais nyob sab ntuj twg los ib yam nkaus na. Qhov no kuv hais raws qhov tseeb na, vim rau qhov tias kuv ua no kuv yog Hmoob rau kuv lawm, kuv txaj muag rau lub teb lub chaw rau lawm na. Nrias nkag plaws rau hauv nam mas ua nam liab qab mas twb tsis hais tias ua nam liab qab thiab muab tej ntxhais coj mus mos tom tej hav khaub lawm. Nej xav tias zoo saib zoo luag tib si, txaj muag rau ntiaj teb no tshaj plaws na, rhuav Hmoob tshaj plaws na. Nej mus ko nej txhob tham lus Hmoob, txhob tham, txhob hnav Hmoob ris tsho mas kuv tsis hais nej na. Nej ho hnav Hmoob thiab, nej ho hais Hmoob lus thiab, nej mus ua li ko rhuav Hmoob xwb puas yog? Luag lwm haiv neeg rhuav Hmoob xwb twb txaus no ces nej yuav mus rhuav Hmoob lub koob lub npe li ko xwb. Tsim nyog luag rhuav Hmoob xwb twb ntxim tias tsim nyog nej yuav los hais nej yuav los cem na. Es tej no ua cas nej yuav los toob kas tis tas nas los ua kiag li? Tsis tau. Ho qhov ob tau pais no na, kuv yuav los hais txog rau ntawm cov Hmoob Nyab Laj na, cov kwv tij Hmoob Nyab Laj. Vim nej nyob rau nej sab ko es yog ua li cas lawm tiag na? Nej yuav mus ntseeg Vajtswv coob ua luaj li ko es kuv xav tias nej lub peev xwm nej lub siab phem lim hiam es muab cov niam txiv mej laj paj xeem ntiab coj mus nyob rau ntug zej ntug zos na. Kuv xav hais tias qhov no na, nej muab nej lub peev xwm muab cov kwv niam txiv kwv tij neej tsa uas lawv ho tug puav ho raug ntseeg es lawv ho ntseeg coob me ntsis nej muab ntiab ko na. Ua cas niaj hnub niam no teeb puag txog 2009 los rau thaum 2019 no, nej cov tub mas thiab cov ntxhais na, cov tub na tseem ceeb na, nyob rau lub zos Laus Kais, lub xeev Laus Kais, Lais Caus, Xas Las, Diam Npias, Laus Kiab, Lais Caus cov no, muaj rau xya lub xeev lub moos diam na. Nej xyoo muab cov tub muab cov ntxhais coj los mus dag moog rau Suav xwb. Yog tias nej muab nej lub peev xwm muab cov niam txiv mab pej xeem ko ntiab coj mus nyob rau tom hav khaub, yog nej ua npaum li ko rau cov niam cov txiv thiab cov uas niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab ko, kuv xav tias nej yuav tsim txiaj lawm ntau. Cas nej cov tub nyob rau sab ntiaj teb ko, sab ntuj sab Vietnam Nam ko, cas nej tsis kam ua li ko li? Es cov niam txiv kwv tij neej tsa lawv ntseeg Yexus li no xwb, ntseeg dab Vajtswv li no xwb, nej ho mus muab lawv ntiab tawm laib tawm no, lawv tsis yog neeg, nej tsis yog neeg, lawv tsis yog kwv tij neej tsa, lawv tsis yog nej roj nej ntsha. Thaum nej tuag los yeej lawv tuaj kwv nej mus faus xwb os, hais ncaj ncaj, tsis yog dag os. Peb Hmoob es nej twb tsis sib hlub peb Hmoob es peb Hmoob tos tias tawg nyob thoob ntuj li no, sim neej tos tias tawg nyob thoob ntuj tsis muaj leej twg yuav los saib xyuas, ua neej dab tsi los taug luag qab, ua dab tsi los taug luag lw, ua qhov twg los mus puab luag qab tshob, puab luag qab rooj qab ntsa, nyob rau ua dev thawj thiab thoob ntuj. Peb Hmoob ces yuav tim txoj kev lim hiam zoo li no ntag. Peb Hmoob thiaj tawg mus ua pab ua pawg nyob ua caj ua ceg na. Ntseeg me nej cov Hmoob Vietnam Nam tam sim na, ib txhia twb tsis paub ntawv Hmoob na, ho hais lus Hmoob twb hais tsis meej li thiab na. Yog li cov kwv tij Hmoob Suav na, lawv lam lub npe hais tias lub xeem tias yog Hmoob, lawv cov lus Hmoob lawv twb hais tsis tau na, lawv mus hais lus Suav tas na. Nej puas tu siab? Kuv mas kuv tu siab loj. Yus lam yog Hmoob tib si yus ua dab kev cai qhov twg yus mus ua luag li, kev ntaub ntawv yus siv luag li, yus teej yus tug pab tsis muaj dab tsi. Yus teej yus tug ces tsis muaj dab tsi, yus tsuas tias ua me ntsis kev cai tag, yus hnav yus tsoos ris tsho xwb. Dua li ntawd yus hais yus lus ces tsis paub, yus mas hais luag lus. Lawv neb puas tu siab? Mas kuv tu siab heev. Thov nej xyaum nej tseg nej txoj kev lim hiam es muab niam cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab Vim Nam kom pheej niaj xyoo muab lawb coj mus pov tseg tom tej ntug kev ko, thov nej tseg nej txoj kev ko. Yog nej yuav ua ko muab nej lub peev xwm ko na coj mus ntuas nej cov tub es tam sim no niaj hnub nyiag cov ntxhais coj mus rau Suav me tau ib qho hauj lwm zoo thiab. Teeb tus yug tau 10 xyoo, muaj 10 xyoo los rau yug kiag, muaj 10 xyoo yug tau peb tag kis ntawd los rau thaum yuav kiag poj niam nej yeej meem qhia kom ua heev npaum li ko me. Nej cov tub tsis txiaj thiab, cas nej tsis kam mus qhia? Cas nej yuav tso mus rau lam tshav theeb puam mus nyiag luag tej ntxhais ua dog dig? Yog li ntawd piv txwv tias yog nyiag txog koj tus ntxhais koj puas mob siab, koj puas chim siab? Koj yeej txawj chim koj yeej txawj quaj kawg. Yog tias nej tsis mob siab no txhais tau tias nej cov ua niam ua txiv ko tseem yog cov txhawb cov txwv cov tub no nyiag cov ntxhais mus xwb puas yog? Es yog li ntawd nej thiaj li tsis quav ntsej kiag li puas yog? Cov kwv tij neej tsa Hmoob, ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws qab ntuj nej nrog mloog cov no, yog lawv tsis muaj peev xwm yuav qhia txog lawv cov tub li no, txhais tau hais tias lawv cov tub, lawv txwv lawv cov tub no mus nyiag lawv cov ntxhais xwb puas yog? Es lawv thiaj li tuag tas tsis muaj ib tug yuav los hais tawm li no kiag li puas yog? Nyob rau xov xwm Viaj Nam na, tsis hais yuav ib lub hli twg mas yeej nyiag kaum tawm tus, ib lub nyiag twg ib lub hli twg mas nyiag plaub tsib tug li xwb na. Cov Hmoob nyob rau sab Viaj Nam mas qhau thiab hnov tshab xo nrhiav cov ntxhais tas li xwb. Ho cov ntxhais tuaj nyob rau sab Suav los nrhiav kev los mus tsev, tus muaj txoj hmoo ces nrhiav tau kev los mus tsev, tus muaj txoj hmoo ces tuag lawm, xyov ciaj lawm, tsis paub. Kuv xav tias nej cov ua niam ua txiv yog tias nej muab lub peev xwm ntiab cov niam txiv muab pej xeem tawm no, muab nej lub siab lub ntsws, nej cov ua tswv zej tswv zos ko, nej muab nej lub siab ntsws cov peev xwm ko coj los qhia rau cov tub no na, qhia cov ntxhais no kom tsis txiaj na. Nej cov ntxhais los tsis txhob ruam thiab. Yog nej leej twg ho yog tias tau hnov lawm, yog tias tau hnov lawm na, nej cov ntxhais yuav tsum ib leeg muaj, txhua tus ntxhais yuav tsum muaj npawb xov tooj tub ceev xwm, mus qhov twg yuav tsum ua ke ua ib pab xwb na, ua npoj. Luag tej ib tug hluas nraug yog luag yuav hlub nej luag yeej hais txawv, luag tsis hlub nej luag yeej ua txawv na. Cas nej yuav mus ruam luaj? Yog nej leej twg tau hnov kuv cov no tau xa kom poob thoob ntuj na, tsis hais hauv Fev qhov twg los xa mus kom tas na. Yog lawv yuav no cas lawv tsis tuaj yuav zoo, lawv yuav phem xwb. Yog li ntawd peb mus ua no ua mus ua li no rau Suav, Suav puas tso peb Hmoob tseg thiab? Lawv tsis tso peb Hmoob tseg li na. Hais los na, yog li ntawd thov kom sawv daws niam txiv kwv tij neej tsa saib qhov no kom ncaj na. Tseg nej txoj kev nej lub siab phem lim lim hiam uas muab txoj kev nyiag li no tso tseg na. Ho qhov tau pais no na, kuv yuav los hais rau cov kwv tij neej tsa Hmoob nyob rau sab Meskas na. Kuv tsis hais tias yuav ntxub nej, yuav tsis nyiam nej, yuav thuam nej. Kuv tsis hais tias yuav tsis nyiam nej, kuv yog Hmoob kuv kuj nyiam kawg. Kuv tsis hais tias yuav hais phem rau nej na, kuv hais no tsuas hais qhov tseeb thiab hais qhov ncaj ncees xwb. Tseem kuv hais tau siab los thov zam txim na. Nej cov ua niam ua txiv nyob rau sab ntuj tim ko na, es yog ua li cas lawm thiab? Nej mas sib cav sib ceg hais tias muaj koom haum los twb tsis sib haum thiab na. Lawm, lam hais tias muaj koom haum thiab muab ua tus tsav thawj coj twb tsis muaj ib tug tseem ceeb li tam sim no na. Koj tau koj ntse kuv tau kuv ntse xwb. Tag Vaj Pov lawm ces lawm, kuv xav tias thov nej txhob mus ua li ko lawm na. Nej kav tsij cia li nyob twj ywm ua neeg ruam lawm xwb na. Nej tsis txhob mus ua li ko lawm na. Nej ua ko ua rau luag teb luag chaw saib tsis taus peb Hmoob xwb na. Peb Hmoob tsis hais nyob rau lub teb chaws twg, luag teb luag chaw luag hwm peb Hmoob, luag tswj peb Hmoob, luag hawm peb Hmoob, luag qhuas peb Hmoob, luag ntshai peb Hmoob ntshai qhov twg? Ntshai nej cov ua niam ua txiv nyob rau sab ntuj tim ko xwb lauj. Yog tsis muaj nej cov ua niam ua txiv nyob sab ntuj tim ko, peb tsis hais nyob rau qhov twg, luag yeej saib tsis taus peb na. Luag yuav ua ntej luag yuav ua dab tsi luag yeej xam pom tias tshuav nej nyob rau sab ntuj tim ko na. Nyob rau sab ntuj Meskas tim ko na, mas luag ua dab tsi luag thiaj zam peb Hmoob xwb. Nej xav qhov no kom zoo zoo na. Cas nej yuav ua niam ua txiv mus txog sab ntuj tim ko ces tau noj qab noj zoo pw sov ces yuav ua dab tsi los ua ywj fab ywj fwj, lam tas lam ua xwb. Cas tsis ua tej qho kom zoo me ntsis na. Yog tias nej leej twg tau hnov lawm na, thov pab xa mus thoob ntuj kom ua peb Hmoob ntiaj teb no thiaj tau hnov thiaj tau paub hais tias yog ua li cas tiag. Hmoob txoj kev uas teeb meem tam sim no. Cov niam txiv kwv tij neej tsa, nej los sib cav sib ceg ua dab tsi? Nej twb tsis sib hlub, nej twb tsis rua qhov muag pom luag tej sib hlub los? Nej twb tsis pom luag lwm haiv neeg ua neej es luag sib hlub luag sib txhawb sib nqa, niaj hnub nim no luag muaj tsheb muaj nyiaj muaj nplua nuj xwb los es luag twb sib hlub tsis txawj tag. Peb Hmoob ne ib leeg nyob nyuag qho xwb twb tsis txawj sib hlub sib cav sib ceg luaj li. Nyuag qho me xwb los twb tsis txawj sib zam, twb ua tsis tau li. Ces luag lwm haiv neeg ua rau no mas ho luag ntxhi thiab ho ua zam xwb no lauj. Nej xav li cas lawm? Thov tseg nej lub siab ko thiab lauj, nej lub siab phem phem ko na. Muab nej lub siab phem ko mus ua rau tus phem xwb na. Leej twg txhaum qhov twg ua tsis yog hu kiag tuaj zaum rau ntawd hais kiag na. Txhob ntu qw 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 luj le na. Cov niam cov txiv, nej nyob rau sab Amelikas tias ko kuv xav tias nej mus tau lub teb chaws zoo nej yuav txawj yuav ntse no nej mus ruam xwb. Yog Vaj Pov tsis yog coj nej mus kom tau ntse, Vaj Pov coj nej mus ua ib co niag hlwb ruam, nej coj nej mus mob cancer, coj nej mus mob ceg mob taw, coj nej mus vwm li ko xwb. Kuv xav tias tsis tsim nyog nej mus nyob teb chaws vam meej li os. Nej mus nyob teb chaws vam meej tiam sis nej niag siab ntsws tsis vam meej, nej niag siab ntsws ruam. Qhov no mas tsis yog tias kuv ntse ntse kuv yuav thuam nej os, kuv hais qhov tseeb os. Yog nej ntse nej tsis lam niaj hnub sib cav sib ceg taug ua pab ua pawg, koj dag kuv kuv dag koj, zoo li Xeeb Xyooj thiab ua dab tsi, zoo li Muas Ntaub thiab dab tsi ni, lawv pab ntawd na. Zoo li Muas Ntaub, nyog ua Xeeb Xyooj cov no sib dag ua dog ua dig, sib foob ua dog ua dig, nws yog leej twg foob? Maj nploos luag Meskas lwm neeg luag twb tsis kov txog Hmoob rov qab ua rau Hmoob xwb na. Cov niam cov txiv nej puas tu siab? Tu kuv siab, kuv tu siab, kuv chim siab. Luag lwm haiv neeg luag nyob luag, luag twb tsis ua dab tsi, yus nyob tsis muaj qab laij, yus tau qhov twg yuav tau noj yus muab yus cov neeg rov qab foob. Nej puas txaj muag? Txaj muag li kuv na, kuv txaj muag li. Luag lwm haiv neeg luag twb xav ua kom yus tau no los yus tsis txawj ua, yus ua mus yus cav muab nws tshum kiag thiab. Ruam tiag tiag, Muas Ntaub thiab es nej cov ko na. Kuv tias ruam tiag tiag. Nej cov ko mas tsum na, tsis txhob mus ua li ko lawm na. Tseg nej txoj kev phem lim hiam ko thiab. Ho zoo li uas, zoo li tus tam sim no Siv Yis ntuj neeb ntawd na. Koj tus Siv Yis koj yog koj tau hnov kuv cov lus no lawm, txais mus na, koj tsis txhob los dag dag niam txiv me no pej xeem li nyiaj lawm na. Koj lub teb chaws no ntiaj teb no luag muaj txoj cai luag kav tas lawm, koj tsis muaj tub rog qhov twg, koj tsis muaj ib tug neeg tias yuav ua tau neeb mus nyob tau teb chaws li os. Koj lub niag ntiaj teb koj ces nyob koj niag poj niam lub pim xwb. Koj yuav mus ntiaj ntuj teb txiag teb tsaus laus lawm tsis ntev koj yuav mus li os. Koj tsis tas yuav mus coj leej twg mus, tsis muaj leej twg nrog koj mus. Koj txog koj lub ntiaj teb, koj tus ntxawm qaum ntuj neb lub teb chaws ntuj txiag teb tsaus, neb mus neb xwb tsis muaj twg mus li. Thov neb tsis txhob mus dag dag niam txiv me no pej xeem Hmoob lawm. Hmoob tsis txhob mus dag Hmoob li ko, Hmoob yuav tsis txhob mus ua tus neeg ruam ruam li ko, coj mus vwm nrab vwm nruav li ko, coj los dag rau ntiaj teb na. Yuav mus hlawv xyab hlawv ntawv, yuav mus hlawv xyaum ntaus nruas li ub li no thiab na, kuv hais koj na. Tsum na. Ua ib tug neeg zoo, tsoob koj tus poj niam tas nyob twj ywm xwb na. Muab koj tus poj niam txiag tas xyuas xa kom ti nkaus koj tus poj niam lub ntuj txiag teb tsaus ces koj rov qab los xwb ces tsis muaj twg hais koj mas los. Tsum na. Ho koj tus, neb ob tug koj tsis tim khos xa nas ntxiv no, yog khos xa nas ntxiv thiab ces kuv xav tias tsis ntev no neb mag ntes kawg li os. Yog neb xav nyob mus nyob neb lub teb chaws ntuj txiag teb tsaus ces neb kav tsij mus neb xwb, tsis muaj leej twg mus, txhob los dag dag. Nram peb teb chaws, nram peb nyob rau peb xeev peb lub zos, muaj ib tug niam txiv ntxawm, niam ntxawm txiv ntxawm na, muaj ob tug maum nyuj na, xa kiag nyiaj rau neb niaj hnub nim no nkawd sib cav sib ceg xwb, neb ua tsis tau lub teb chaws qhov twg, neb muab tsis tau ib qho qhov muag qhov twg qhov tshiab qhov tseeb los rau sawv daws saib tias peb muaj lub phem thib zoo li no, lawv tu qhov av li no, lawv ntaus kas nom tswv ntaus kas li no na. Nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau thoob qab ntuj no nej mus pom yog tias tus Siv Yis no lawv ntaus ib qho kas tu kiag teb chaws muaj ntaus kas lais xes nws huv, nom tswv ua ntaub ntawv lais xes ntxiag rau xa tuaj rau hauv ntawv nws muab rau saib, nom tswv ntiaj teb luag cav rooj diaj, nej mam mus ntseeg me cas nej ruam luaj. Nej no es cia li mus ntseeg li no xwb es hnov hauv lus huab lus cua ob niag qhuas ob niag xwb, ntiaj teb twb tsis muaj leej twg qhuas ces nej mus ntseeg li no nej cov Hmoob ko na cas ruam luaj li. Tsev na txoj kev tseem ceeb tam sim no nej mus ntsia txoj kev online, nej mus ntseeg txoj kev online thiab YouTube thiab Facebook na. Tsev na, 99 percent dag xwb na, 10 percent thiaj yog tiag na. Txoj kev online no na, nej muab nej tej nyuj tej twm no muag ntau luaj no mus rau Siv Yis, tam sim no Siv Yis muab tsis tau dab tsi rau nej. Siv Yis nej hnub dag rau hnub, hnub dag rau hnub ntsis Siv Yis tuag ne, nej mus hais leej twg muab nyiaj rau nej, leej twg ua nej pov thawj, leej twg ua nej lav tham? Nej hais los saib. Siv Yis laus li ntawd tsis ntev Siv Yis mus os, ntsis ces nej mus muab, nej mus tshawb nyiaj qhov twg? Nej xav saib, nej mus hais leej twg muab nyiaj cov nyiaj rau nej? Tsis muaj na. Zoo nkaus li tam sim no lawv lub npaum li xav PSA xyoo 2015, 16, 15, 16, 14, 15, 16 ntawd na. Tam sim no nyuaj lawj tas lawv tej nyiaj nim txiv muab lawv pej xeem na, ntsiag tas hais tsis tau paub no. Tam sim no Siv Ntuj Neeb lub teb chaws thiab lub npaum li xav PS no ces nyob nram Vias Cas, nram Laus, nram Vias Thias, nram Vias Cas na na, tib tug lwj lwm xwb tiag. Thaum chiv mas muaj zog tiag, txog thaum kawg meb plaub ntxhias, plaub qaib tsis ciaj ncaig tiag. Nej ntsia zoo na, tus Siv no dag nyiaj noj nyiaj haus xwb na, nej tsis tim mus ntseeg li na. Ntsis ces nej lub nej pob nyiaj ces ploj ntais zoo li lawv lub npaum li xav PS xwb. Yog li ntawd kuv lus hais los muaj li no xwb na, hais ntau los ntshe kuv lub xov tooj ntim tsis tshua tau thiab nws piam ces hnyav heev lawm ces tham li no xwb es nyob zoo rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Yog nej leej twg tau hnov kuv cov lus no thov xa kom thoob ntuj mus, xa tau raws li nej qhov nej xa tau. Kuv ua tsaug rau nej tus pab xa thiab nej tus pab mloog. Thaum kawg no tsuas thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, huab vam, khwv nyiaj txiag tau nyiaj txiag, khwv dab tsi los tau dab tsi raws lub siab xav. Thov kom tsis txhob muaj mob tsis txhob muaj nkeeg, ua lub neej laus nkoos li laus nyob nrog tej me tub me nyuam mus ib txhiab ib txhis na. Ua tsaug rau sawv daws, sib ntsib lwm zaus muaj dab tsi peb mam li sib ntsib dua. Sawv daws noj qab nyob zoo.